Nereye koyacaksın Mührü hala? Otağa. Selcan'ın kolyesini sakladığım yere. Banu Çiçek seninle Aytuğ'un hakkında konuştuklarımızı nereden bildi Selcan? Belli ki bildiği bir şeyler vardır kızım. Bilir de susar. Belki bizden de fazla şey bilir Halime. Lakin ben de bilirim kolyem otağdadır. Aytolun saklar onu. Eşiğinde nöbetçiler varken kimsenin giremeyeceğini bilir otağa. Kolyemi bir bulabilsem o zaman neler edeceğim görecekler. Senin kolyeni bulduğunda ne edeceğini bilmem Selcan. Lakin ben ne edeceğimi bilirim. Noyan infaz edilirken otağa gireceğim. Bakalım kolyen orada mı değil mi? Müsaade olursa biz de seninle gelip halkın ahvalini görmek isteriz. Ne demek beyim? Şeref verirsiniz. Eyvallah. De bakalım Edeb Ali. Ahan'da bütün bu kitapları okudun mu sen? Okudum beyim. Vallahi helal olsun. Helal olsun. Efendim Valentin. Haberleri iyi. Geliyorlar mı? Her şey istediğiniz gibi gerçekleşti. Kandı aptal. Yanında o Türkler de gelecek. Aferin sana. Git şimdi. Sakın ol açık vermeyesin. Hata yaparsan canını ödersin. Ne söyledin ona? Söylemedim. Bu ne? Bir şey söylemedim. Gidelim. İyi değilsin beyim. Merak etme. Yürürüm ben. O Noyan itinin öldüğünü görmek isterim.